Barithe sosu phumen phulok achithe pedunang pathe pn ponsi karbikur phuang bongpen Enghi kurta isilo la solong hako penang thun Barithe korte sosu adonrak kadukave an Enghi Barithe Chingri Amei kepadopong Sonse ni phain koraner kep lapen inkorasir kep ninia boha pharman kithom Angdeng Enghi Barithe Chingri Amei longchap sarpo chithok chijir lapen Barithe kang duga jaime paman pon Lakhain ko raisi Borjan MEC constituency ke parlo Rinti Rongmarjong Sukhanjan ward number Troxi Bukajana long Enghi Barithe Chingri Amei ke paman pon la solong longchap sarpuar nam Karkli Kejor Kijir Asai Sitame Dengpon Longchap sarpuar nam Kurusar Sarding Enghi Diopani ma Than Kurusar Sar et Enghi Barithe Kangdu Kurusar Jengi Hetumpen Thogjir Pondo Kurusar tumpen nangke pachini dunke hanve womut vokan pendanglok anta misen pusi thanpon adun thua phi chingki che thara me padopon thusi la solong me phu Enghi Barithe Chingri Amei ame phu longking hi chunbang thon sing hi hin pen aluhi pachinia por enpon me long aluhi sarpo man pen surjorong phar Karbin Thomas Council chetongdun longing hi GB Rintithe Borsing Bay SGB Bormanthi Sundorinti Vice Chairman Bukajan Municipal Board Jitu Phukon CC AJYCP Lembangpu Korean Intia Tumpen Chenglok Prekja Mahawarpen India Donarap Kithe Gidinga Tumche Tongdum Si Aliralong Pidun Si Enghi Barithe Chingri Amei Misen Pen Pachumpong Angthun nang bidun nangi Kithe angthun giding angthun Rasu nang bidun nangi punitum khai Arna malong khai Arna malong itu How to hang pon pen ke ansusi labangso arnam how to hang pon pen ke thi kiding apun achakta ang pidun thegi aphan isi approve nilitum kelong pon lasi nalen madan susi orang tunang churolo asima tum militum dak pini Barithe Chingri Amei alang nitum hembang hemthe pendang lok Aslang tum jirap itu lo, ifu longchap sarpo pan thok pan jir pan lo, laja kong orang thang pan lo, ifu Barithe pan, ke thok ke jir kadom kadi chua pesar chori sar, chua kasu chua halung bensi, alang tum man peng di pan lo. Rinti Rongmarjong Bukayan ward number 7 along pini nilitum longchap sarpo lapen ifu Barithe kachingdu nilitum Enghi Barithe asu tum Chanjai donangi chanri donangi kithe kire donangi lapen humen phulok achithe donangi lapen kithe geding pamanangi pu isi athim en pensinilitum Enghi Barithe asu tum karbianglong hidima hasao lapen dak pirthe thak mane kido karbi Enghi Barithe asu do anabe anilitum ihin pen bahini lason chingrum sinilitum la ipu longchap sarpo aphan chithok chijir lo Sangti Dipen Projenterang Karbing Long Life